Finally, men-etlo jo, neli egg curry tun nangpaklang pu lahenlo. Gravy olo jo di. Chome upo, neli alang ke, alang ke hedi, pathep bokpo. Hello everyone, welcome to my new vlogs. Pini neli tunponji lake egg curry hi tunponji pu. Pini a-recipe abangke, mane hedi ok ketun sitame paklang olo mati di. Lasi non thu abangke boti sitame tunpon lang pu. Non anerlo aphan, non abangke adap lang mati di. Lasi non abang neli breakfast an pulo, portha si neli bonaipon. Puri sitame bonai la chopon lang, la chotang detlote, pilo, boti sitame non upom bomlo, alu ta upomlo. Nanglitum nanglangdunpo pusi neli ning thelo. Tangte nanglitum nanglangdun iktha, non neli tun dampo, nanglitum pu nanglangdun bomnoi. Portha sitame bonai bom bomlo jo. Anparke lapu pharlep pon thupo. Asapso sek chet sonlo jo. Anparke kang hoi hoilo. Lapu abangke neli puri abang bonai tang-etlo, puri abangke neli paklang pon ik-edetlo. Tangte nonke neli choponpo. Soft olo jo, puri sitame. Nonke neli la choponpo, hala abangke birik rusalo. Mane hedi, neli ahan along abang jokjedet. Tangte neli athe hi choponpo pulo. Ahan abangke guguni ahan si neli tun, motor lapen alu si neli non tunpon. Tangte non neli chopon bomlo. Lapu abangke boti tame upomlo. Anparke lapu abangke alu abang ta upom bomlo jo. Tangte non abangke neli boti men-et pen ako ke fry thupo pulo. Aphrangsi neli boti fry pondet lang, ansi mo tun tame nangpaklang pon thupo. Non abang la fry det lang. Jo asapso lapu brown color vanglote hedi. Lasonsi en thupo. Non abangke thethomlo jo, mane hedi. Pini neli boti en ponji ke thepho. Non abang la thethom fry pon bom lang. Lapu ering ranglote color ta lang me-o jo di. Chome sen di lason abangke hedi. Labang fry tang-etlo, neli non en pon bomlo jo. Theni, lapen thethom la-an abangke fry pon-etlo. Tangte non theni dolang, non theni fry thupo. Lasonsi neli ke neli ning hang, mane boti hedi. Lapu fry ponlo, latum sitame menlo. La theni sitame sap sap sek ring ranglo jo. Mane la sitame men-etlo. Thepho ta menlaplo. Tangte non abangke neli piyaj lep-et pen, piyaj sitame non pasek thulo. Laso jangthu pen masi neli tun piphilo. Lapu abangke birik rusa si neli jo, lapu abangke bokbok. Sitame neli la asapso pasek ring chet ansi, piyaj pasek ring ansi neli hanso rusun jok pon thupo. Malomso aphi pen neli hanso rusun sitame ketok tang jokdun thulo. Lapu sap sap pu arni pon bompo. Anparke non abangke neli bokbok sitame jok pon thupo. Bokbok en lake neli thethom. Lep-et pen anparke lapu fry thupo, bhaji thupo. Lapu ingvoi pon bomlo. Anparke malomso lapu bikokpo. Malomso aphi si neli lang pon thupo pulo. Tangte non abangke lang pon thulonang. Malom sap sap si ring ranglo jo. Pare non neli alu hedi, pamo ke-up tangpo hedi, laso apotsi neli alu tum-et pen, non abangke alu ke-up tang sitame jok pon thulo. Labangke neli tum-et penlo, non abangke alu pen sitame ako mix thunang. Lapu mix-et pen, malomso aphi ako bithukoklo. Anparke neli non abangke masala jokdunlo. Masala kejok lake majok sitame chinilo di. Pulo dhania powder, jeera, haldi lahai si neli jok pon thulo. Labangke ingtilo. Anparke malomso pu mix thulo. Mix det aphi ke neli malomso apor ako dip thupluplo. Anpare neli en thupo, non abangke lang sitame dung pon thupo, pasap o dry ulo jo. Non abangke lang dung chompo, lang sitame dung u-elo. Masap u aphan hedi, pu parklok thupo. Anparke pamo boti keprai tang sitame non ke neli jok pon thupo. Anparke boti jok ponlo, anparke hedi neli malomso aphi dip pon thupluppo, alang abang pado u-elo. Pini ke gravy si choi mati di, ekdom hedi. Alang abang paroi thet aja hedi. Finally, men-etlo jo, neli egg curry tun nangpaklang pu lahenlo. Gravy ulo jo di. Chome upo, neli alang ke hedi, pathep bokpo. Lapuson lo choji ma ho. Mane nanglitum aphan sitame neli nangpi share ponlo hedi. Mane la egg curry sitame itum nangpaklang ponji pu neli la tang-etlo jo. Laso alang sitame sap o pathep thulang. Te jo nanglitum sitame chotun ik tha lason. Mane chotun telang atum aphan hedi. Tang-etlo. Tangte pini a-vlogs ke neli la-ansi ington ik kokpo. Next video le chetong-ik lonang ante kadokave aphan sitame kardom.